Hnub no ces wb ua teb tag ces wb tuaj mus phua nruab na. Wb tuaj mus phua nruab coj los mus pua txaj os. Coj mus pua txaj nram tsev teb na, kom dav dav thiaj tau nyob na. Tsob xyoob ces yog thaum ub kuv yawm txiv nyob kuv yawm txiv cog ces tsis muaj xyoob ces tuaj txiav kuv yawm txiv tsob xwb na. Tsob xyoob ces yog tsob no na. Cov no ces peb hu xyoob cog no. Ces txiav txiav ua yoov ua yas li no. Xyoob ces dam tag ua yoov ua yas li no na. Dam dam li no ces tsis pom qab txiav tsis pom qab lauj li na. Los txiav cov hauv paus mog. Txiav cov hauv paus ne. Lauj cov nce mus txo cov ntsis saum ko, los txiav tej yag tej yag heev lauj. Thiab txiav cov uas dam dam no na es twb tshuav yam ntsis tom no ne. Xyoob mas dam ua pawg ua luag li no ha. Txiav mus lauj, nce mus lauj, mus lauj lawm. Xyoob ces tswm tag li na. Tuaj ib tug ntsuag pem thiab, tshuav ceg me no thiab xwb. Cov hauv plawv no ces muab txiav txiav ces tsis tuaj tu, tsis muaj neeg tuaj tu ces tswm tag ib yam no na. Ho xyoob ces dam tag ua yoov ua yas li no na. Tsis muaj ib tug xyoob zoo nkauj li lawm na. Cua loj loj dam los yog li cas, cua loj dam tag ib yam no. Tsis paub hais li dab. Cov xyoob no ces dam tag li no, tsis muaj ib tug zoo txiav li na. Tshuav cov ntsis saum no los cov ntsis twb tawg twb qhuav tag, tsis pom qab lauj los thiab, tsis pom qab txiav li lawm. Txiav cov tawg tawg tom ne, ob tug loj loj tawg ntawd mus. Ib tug tshiab no thiab ne, nyuam qhuav dam tawg tuaj nram ko thiab nyom. Yog xyoob ces ua yoov yais tag nrog tswv lawm thiab. Tsis muaj tswv tuaj tu ces me xyoob tsw zuj zus paig tag li na. Tuaj ob tug ntsuag loj loj ntawd thiab na, ntxim qab kawg li. Ib tug twb siab siab ntawm no na. Twb tuaj xyoob tuaj ntsuag lawm thiab. Ha, txiav tus qhuav ko, qhuav ko dam ne nyob. Txiav puas lauj laib lawm. Tib cov xyoob dam tag, tsis pom qab txiav li, tsis muaj ib tug xyoob zoo li lawm. Es tus pem no tus twg txiav hauv paus ntawd? Ob hnub koj txiav. Cas ho txiav txiav tus ntawd ntxim tias tsis lauj laib tsis yuav no. Koj kuv twb nce mus txiav lub ntsis saud, lwg hab puas laib lub ntsis saud los. Yog koj, koj lauj tsis laib khuam lub ntsis khuam ntoo saud puas yog? Nce tus ntoo tom koj mus txo. Cuag maj mam laus, ntoo me aib cuag. Koj mam txiav kuv mus saib puas muaj zaub ntawd mam los. Twb tsis muaj zaub noj ne. Los saib. Xyoob ces ua yooj yim tag, tsis paub hais li lawm. Kom cov ntsuag no rov qab tuaj zoo nkauj mas tuaj muab cov tawg tawg no txiav kom tag lauj coj mus txiav, mus ua tsau, ua tsau rauv es cia mam li rov qab tuaj cov ntsuag no kom tuaj zoo zoo mus thiaj zoo na. Vim tias saum no cov xyoob saum no rawv tag los li na. Tas ua yooj yim rawv tas los li no ces cov ntsuag no tuaj mus ces tsis zoo tuaj mus thiab na. Es koj tsis txiv, twg kom koj tsis xia sib tawv, koj kuv ua cas cev tuaj. No ces wb twb txiav xyoob tag los ces wb twb los phua li no na. Twb phua lawm ob peb daim ntawm no lawm, ces tshuav peb yav nram no xwb. Wb tsuas mus pua tsev teb xwb ces wb tsuas ob peb daim no xwb na. Tus thawj ces tab tom tsuav na. Muaj yoov kawg li na, yoov tos tos li. Tab kuv tus thawj txiav xyoob tag los phua no ces sov sov ces nws tseem hle tsho thiab na. Hle tsho khuam no thiab cia rau yoov noj thiab na. Kuv ces kuv zaum no xwb ces tos tos kawg li. Ua pob tag li na. Cov xyoob no ces twb dam tag li, puas tas tsom rau nej pom ntawd ces qhuav lawm ces cov xyoob twb qhuav zog lawm ces tsuav ces nplaum nplaum kawg ces tsis tawg zoo li na. Nplaum nplaum es tsis tawg zoo ces tsuav ntev ntev li na. Puas sab koj na Thaub? Sab los ua siab ntev tsuav tsuag ces tag na. Wb tsis nqa dej thiab ces nqhis dej kawg li. Kuv mus de zaub puag nram teb los thiab ces nqhis dej li na. Tsuav tsuag tas mas tib teg phua lwg mob. Kub kiag tso, tshev taw deb. Peb ces khwv khwv kawg na, mus ua liaj teb tso plhuav liaj teb ces los ua hauj lwm li nej pom no xwb na. Tsis hais leej twg li os, nyob hauv lub qab ntuj khwb no ces nyias yeej khwv khwv nyias na. Yeej tsis tau los so li, thaum uas tau los so ces yog tsaus ntuj los pw lawm xwb na. Tab sis zaum no ces khwv khwv li na, ua liaj teb khwv khwv, los pw los tseem khwv thiab na, los pw los tseem lij xov tooj tsheej tag hmo mam pw thiab. Kaj ntug los yuav sawv ntxov yuav mus ua teb thiab mas sab sab kawg li na. Thaum yus tsis tau paub siv xov tooj, siv Facebook thiab YouTube ces noj hmo tag tsuas paub tias pw xwb na. Tab sis Los no ua YouTube thiab saib Facebook ces noj hmo tag nrho los khwv khwv tej tag hmo mam tau pw mas sab sab kawg li na. Peb Hmoob lub neej nyob hauv liaj teb thiab saum YouTube thiab Facebook mas khwv kawg li na. Tsis hais leej twg los yeej paub na. Txoj kev khwv ua YouTube mas khwv khwv tshaj plaws li na. Tej tag hmo los tseem khwv khwv, khwv tsaug zog kus ces twb tuav tsis tau lub xov tooj lawm ces mam li pw xwb. Kaj ntug xwb ces twb ho yuav sawv mus ua liaj ua teb thiab mas khwv khwv kawg li na. Tshem taw deb os, xob nroo nroo ces yuav los nag thiab ces tsaus ntuj li na. Hauv wb nyob no twb tsis tshua pom zoo lawm. Nyob no tab twb tsaus zuag lawm na. Tseem ntxov ntxov tab sis yuav los nag ces tsaus li, muaj yees tom tom li na. Tsuav tsis paub tag li ces wb nqa tib tab riam xwb ces tsuav tsis paub tag tseem tshuav ob yaj nrad thiab. Wb tsuav mus ua tsev teb xwb ces wb thiaj tsuav plaub tsib daig no xwb na. Puag thaum ub es tseem txom txom nyem tsis muaj nyiaj mus kaw xyoob ntoo ua tsev ces tsuav nruab li no ua xwb mas tsuav tsuav tej hnub mas sab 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 kawg li na. Peb yawg, peb yawg ntau. Tsuav tsis paub tag li, yees tom tom cuag li os. Yees mas coob tshaj plaws li. Twb tsis muaj nqeeb twg ne, kawg yuav too xwb, tab sis tsis muaj nyiaj. Lawm no muaj nyiaj tso na. Cov xyoob no phua laib dav dav li no na. Muab nias rau ces cov nruab qhuav lawm ces dav dav li. Phua mas koj muaj zog ne. No kuv tus thaub tias sab sab li kom kuv mus thaib ib pliag no na. Kom kuv mus tsuav no ces kuv yuav tau mus tsuav yav no na. Sab sab li na.